Bersatu, berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. Ada beberapa kata, satu, bersatu, dua, berdaulat, tiga, sejahtera, dan yang keempat, maju. Mudah-mudahan dengan diperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 ini tidak hanya menjadi slogan, tetapi menjadi sebuah kenyataan dan terus-menerus akan semakin menjaga satu dan kesatuan dan juga persaudaraan antar bangsa Indonesia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Baldatun thayyibatun wa rabbun ghafur. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Yang saya hormati Kepala Desa Curah Takir, yaitu Bapak Bonari Untung. Juga hadir dari jajaran Muspika, Babinsa Bapak Chandra Aji, Bhabinkamtibmas yaitu Bapak Agus Sugiarto, Pol PP Toto Haryadi, juga hadir pendamping desa Agus Supriyanto, dan juga dari jajaran BPD Curah Takir yang dikoordinatori oleh Bapak Abdul Rauf dan seluruh RT RW dan seluruh masyarakat Curah Takir yang hadir tanpa terkecuali, juga pasukan Banser yang ikut menertibkan terlaksananya acara. Alhamdulillah, pada kesempatan siang hari ini, kita oleh Allah dipertemukan dalam sebuah kegiatan memperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80. Mudah-mudahan kita bisa memeriahkan kembali di tahun yang akan datang. Amin. Yang hadir pada kesempatan kali ini bisa hadir lagi di tahun depan. Amin. Berarti sampèyan ghi' lo' matè. Dhâddhi, mon taon dâteng entar polè, berarti sampèyan ghi' odi' mandhâr lanjhâng omor. Amin. Shalawat dan salam mudah-mudahan terlimpah ruahkan kepada junjungan Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dengan shalawat ini, kita akan menjadi orang yang mendapat syafaat. Di dunia mendapatkan syafaqah, di akhirat mendapatkan syafaat Baginda Besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, Allahumma. Sebelum saya melanjutkan, ada usulan dari Bapak Kepala Desa, karena ini juga ada santunan anak yatim. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sambi sholawat areng-sareng pakajâ. Sallallahu Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini. Ya habibi ya Muhammad, ya arusal khafiqaini, ya Muayyad ya Mumajjad. Ya imamal qiblataini, sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini. Man ra'a wajhaka yas'ad, ya karimal walidaini. Haudhuka shafil mubarrad, wirduna yauman nusyuri. Sallallahu Sallallahu alaihi, sallallahu, sallallahu alaihi wasallam. Nanti dihitung dan diumumkan dapat berapa, lalu nanti dibagikan kembali, dibagi rata, diberikan kembali kepada anak yatim yang ada di sini untuk menjadi sedekah jenengan. Insya Allah, semua yang sudah memberi akan menjadi wasilah, akan menjadi sesuatu yang menjadikan sampeyan diganti oleh Allah yang lebih banyak. Amin. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, ini yang hadir Madura semua, apa ada yang tidak ngerti bahasa Madura? Madura kabbhi. Wah, wis langsung Madura bhâi, ta' osa ghi' bahasa Indonesia kaulâ. Kalau yang hadir ada yang nggak ngerti bahasa Madura, pidatonya saya campur sesibak-sesibak. Tapè mon sampèyan la ca' Madhurâ kabbhi, ta' ghi' sèngko' sè ngaca' Indonesia, langsung ca' Madhurâ saos, ènggi. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi, bersatu, berdaulat, rakyat sejahtera, Indonesia maju. Ada beberapa kata, satu, bersatu, dua, berdaulat, tiga, sejahtera, dan yang keempat, maju. Mudah-mudahan dengan diperingati hari ulang tahun Republik Indonesia yang ke-80 ini tidak hanya menjadi slogan, tetapi menjadi sebuah kenyataan dan terus-menerus akan semakin menjaga satu dan kesatuan dan juga persaudaraan antar bangsa Indonesia. Amin, Allahumma. Kenapa kok demikian? Sanèka. Kaulâ bân sampèyan nèka atarètan nèka bânnya' ma'nana. Bâdâ atarètan marghâna Islam. Bâdâ atarètan marghâ naghârâ. Bâdâ atarètan marghâ manossa. Bâdâ atarètan kèng polana lahèr dâri orèng seppo binè' sèttong. Dhâddhi atarètan, ada yang bersaudara karena satu nasab, dari rahim yang sama, dari kandungan yang sama. Ini saudara senasab namanya. Ada saudara watoniyah. Kenapa kok dikatakan saudara? Kita sama-sama bangsa Indo. Ada saudara Islamiyah. Kenapa kok saudara? Kita sama-sama Islam. Dalam Islam, maka antara Islam satu dengan Islam yang lain itu adalah saudara. Ada saudara karena kita manusia. Dhâddhi, kaulâ bân ajunan along-polong nèka pagghun atarètan. Kalaulah agama kita berbeda, satu Islam, satu bukan Islam, tapi kita disatukan oleh Indonesia dan kita disatukan oleh yang namanya manusia. Dhâddhi, makè aghâma ta' padâ, mon padâ sèttong naghârâ, kaulâ bân ajunan ta' èbâghi nyakè'è antara sèttong bân laènna. Tapè kan aghâmana laèn. Betul, dia bukan saudara di dalam agama kita, tapi dia adalah saudara di dalam negara dan juga terkait masalah kemanusiaan. Meskipun dia agamanya tidak sama, dia saudara kita di dalam negara Indonesia dan dia adalah manusia yang harus kita muliakan karena setiap kita harus punya pri kemanusiaan. Ta' osa manossa. È dâlem Islam èator, hèwan bhâi kaulâ bân ajunan ta' ollè masakè'. Kita harus mempunyai pri keajaman. Ta' ollè mentong ajâm mon ta' sala. Empèyan lèbât è embong pas bâdâ kata', ta' ollè tabra'. Itu namanya tidak berprikekataan. Jelas? Lah, kita diatur. Lah, karena kita ini saudara, maka kita tidak boleh berpisah. Karena persaudaraan, persatuan itu akan menimbulkan sebuah kekuatan. Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudminun najah. Kenapa kita harus bersatu? Karena dengan bersatu kita akan kuat. Sahabat hebatta orèng. Mon kadhibi', pagghun èpakala sè ta' hebat tapè bânnya'. Mon bânnya' nèka pagghun makala sè sèttong para rabu. Ta' bisa. Napa-napa polè orèng hebat apolong padâ hebatta. Orèng tako'an, kèng mon èpapolong padâ tako'an, ètambâi orèng tako'an, ètambâi orèng tako'an, sama dengan ta' tako' sama sakalè. Betul? Bâdâ orèng tako' ka jhârângkong. Ètambâi orèng tako' jhârângkong polè. Ètambâi polè tako' jhârângkong, kalèma orèng tako' kabbhi ka jhârângkong. Ajhâlân è teng-pettengnga mangkèn, bâ' tako'a. Ta' tako', kèng bâdâ sèttong tako' nèka jhân èpapolong jhân tako'. Tako' ka binèna, èpapolong bân orèng sè tako' ka binèna, èpapolong bân orèng sè tako' ka binèna, èpapolong bân orèng sè tako' ka binèna, makè apolong pagghun tako' ka binèna. Wah, coba. Curhataghi nèka coba, mon ta' parcajâ bi' empèyan. È kanto bâdâ carètana rèng binè' tako' ka lakèna. Mon rèng lakè' tako' ka binèna. Bâgiyân sè reng-kerreng sè ngoca' bânnya', ya. Nèka ngator, "Awas, awas, awas." Bângal kèng mon ka binèna. "Ka', iyâ, Lè', nyono' ka dâlem, rè." Makè gam-seragam, adâ' mon teppa'na Al-Mukarramah, rè, Ka'. Ini termasuk ras terkuat di dunia yang tak pernah salah. Apapun yang dilakukan wanita itu adalah benar. Makanya jangan pernah menyalahkan seorang wanita karena wanita tidak pernah melakukan kesalahan. Jadi kalau perempuan nggak pernah salah, dia mau belok kiri tapi ritingnya kanan. Salah, maklum wanita. Jadi kalau wanita nggak pernah salah, bener tok, Pak. Hah? Mangkana ghulâ nèser ka kè'-lakè' curah takdir, tèghâ pa'-kèpa' kabbhi. Tèghâ ros-koros. Ya Allah, ghi' kènè' sampèyan èghighiri bi' embu', asakola èghighiri ghuru. Saamponna abinè èghighiri binè. Tèghu-tèghu ghu ta' pa'-kèpa' kabbhi. Tèghu dinna' ghu ta' bok-tèbok polè kabbhi. Mè' abhâsa empèyan sè ta' kèpa', jhâ' mèkkèrè iyâ kèpa' sakalè. Lho, aku yo weddhi kok. È dimma bâdâ carètana rèng binè', rèng lakè' ta' tako' ka rèng binè', yu. Ah, adâ'-adâ' carètana. Bapak Kapolsek. Aja mon è luar juga, mon è dâlem menjâ. Dulu Allah menciptakan makhluk pertama kali itu namanya Adam. Ngghi? Adam itu dicipta sendirian di surganya Allah. Karena Nabi Adam itu diciptakan sendirian, akhirnya Nabi Adam itu ganggu. Ganggu. Bahasa Indonesiana ganggu napa? Ya, ganggu, ya. Akhirnya Nabi Adam minta, "Ya Allah, saya minta teman, saya sendirian di surga." Akhirnya Allah ambil tulang rusuk Nabi Adam bagian kiri. Dari tulang rusuk ini terciptalah seorang perempuan yang bernama Ibu Hawa. Makanya, ada salah satu pendapat dalam kitab Syarah Asybah wan Nadhair bahwa tulang rusuk laki-laki itu hilang satu. Sampai ada lagunya, katanya, "Diriku tercipta dari tulang rusukmu yang hilang satu." Ada kan? Makanya laki-laki itu rusuknya yang kiri hilang. Rusuk empèyan sè kacèr èlang sèttong. Sè kanan jumlana 12, sè kacèr karè 11. Mè' èlang sèttong, èghâbây rajina sampèyan. Bitong tako' èlang tello', Ka'. Molaè dhi kanto kabâlâ, "Lè', tang roso' èlang duwâ' sè kacèr." Insyaallah èngalla'aghi cemethel, èghena'ana bâllu', Ka', bi' ko' malè ta' man-toman. Lah, Bapak Ibu yang saya muliakan, Nabi Adam itu dicipta dari tanah. Setelah Nabi Adam tercipta, diciptalah seorang perempuan dari tulang rusuk. Makanya seorang perempuan banyak yang upload status, "Wanita tidak dicipta dari tulang kepala agar laki-laki tidak bersujud kepadanya. Wanita tidak dicipta dari tulang kaki agar tidak diinjak oleh laki-laki. Tapi wanita dicipta dari tulang rusuk, itu pun bagian kiri, karena tulang itu yang paling dekat dengan hati, agar wanita itu dijaga dan disayangi oleh laki-laki." Ma' akopa' lakè' apa binè' rèya? Coba buka dulu terus. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Nanti diumumkan dulu ya berapa hasilnya, biar yang nyumbang itu tahu dapat berapa. Nah, setelah Allah menciptakan Adam dan Allah ciptakan Hawa, lalu Allah memberikan pengumuman. Apa firman Allah? "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma. Haitsu syi'tuma wa la taqraba hadhihi syajarah fatakuna minadh dhalimin." Ya Adam, wahai Adam, uskun anta wa zaujukal jannah, kamu menetaplah di surga bersama istrimu. Menetap di surga, jangan ke mana-mana. Wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, makanlah semua buah-buahan ini. Adâ' buwâ narèna. Lah, enggak, ini cuma contoh. Nah, lah, Nabi Adam. Lah, kata Nabi Adam, "Makanlah buah-buahan ini." Hah? Lah, di surga maksudnya. "Makanlah buah-buahan ini, Dam." Ya. Anggaplah ada buah-buahan. Lah. Minum ini aja, Dam, kalau nggak ada buah-buahan, nggak apa-apa. Dhâddhi dhâggi' ngebubbung molèna. Hah? Makanlah buah-buahan ini. "Wa la taqraba hadhihi syajarah," jangan kamu dekati pohon ini, Dam. Buah yang ini boleh kau makan, tapi buah yang di pohon itu jangan kau dekati. Kalau kau dekati, fatakuna minadh dhalimin. Kalau kau mendekati pohon itu, kau zalim. Kau tidak boleh dekat. Setan punya kesempatan. Akhirnya diantarlah buah anggur. Mator nuwun. Mator sakalangkong. Nah, ini buah-buahan. Kenapa ini buah harus ada di sini? Ini diamankan. Kalau ada di sana, ta' mèlo bi' sè laèn èpatadâ'. Saya ceramah 1 jam, yang di dalam sambil dengerin ceramah, oh iya, sambil gitu habis ini. Nah, kalau di sini ini aman, dhâggi' bisa sabâ' ka mobil, ya. Cocok, ya, kok. Cocok, kè. Sapa ngolok èkè ka engko', ya? La haula wala quwwata illa billah. Saya dipanggil èkè di sini. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lah, buah ini boleh kau makan, Adam, boleh kau makan. Dibawa pulang, boleh. Tapi kan tanggung ini, Dam, kalau dibawa pulang. Hah? Jangan provokasi, Pak. Nanti, jangan, jangan, nanti ditambah kalau digituin, jangan. Buah itu gak boleh kau makan, ini boleh kau makan. Setan punya celah untuk menjatuhkan Adam. Kata setan, "Oh, berarti ada larangan di surga. Kalau gitu, ini caranya menjatuhkan Adam dengan cara agar Adam terjerumus kepada larangan." Tapi kan tak mungkin setan nèka aghudhâ Nabi Adam. Nabi Adam itu nabi, rasul, dia itu maksum. Maksum itu dijaga dari kekurangan-kekurangan, dijaga dia. Sehingga nggak mungkin Nabi Adam itu salah. Akhirnya setan mikir, "Arè mon Nabi Adam sè èentar engko', Adam pagghun ta' kèra bisa ègu-ganggu, jhâ' nabbhi rasul. Nabbhi nèka pagghun fatonah, fatonah nèka pènter." Tapi ada satu kelemahan. Lewat siapa? Lewat istrinya Nabi Adam yang bernama Hawa. Setan nèka entar ka Ibu Hawa. "Hawa, innaha syajaratul khuldi." Pohon itu namanya pohon keabadian. Kalau kamu makan, kamu tidak akan mati. "Wallahi la ba'sa bikuma." Demi Allah, itu tidak apa-apa. Buah itu dimakan nggak apa-apa. Silakan makan, Adam. Ajak suamimu. Makanlah, makan. Akhirnya ca'na Ibu Hawa, "Oh, berarti ollè kakan, ya." Mon dâ' iyâ ko' ngajhâghâ kaka' Adam bhâi ma' lè ngakan. Akhirnya sè binè' ngajhâk ka Nabi Adam, "Ka', mayu ngakan buwâ juwâ." "Eh, ta' ollè, Lè', itu dilarang sama Allah." "Ih, akunya pengen." Kan gitu kan kalau lagi minta kan? Eh, setegas-tegasnya laki-laki, saras-kerrassa rèng lakè', mon la sè binè' bhâsana dâ' iyâ adâ' ta' lè ca'na. Kholil Yasin ini tegas. Saya ini keras. Kèng ghulâ makè tegas, ghulâ makè keras. Mon binè ghulâ la ngajhâk, "Mayu, Ka'." Bâh, ke pasar maksudnya. Ke pasar. Ih, sebel deh. Jadi Nabi Adam itu, "Akunya pengen, pokoknya." Oh, bahaya arè, Ka', arè. Nabi Adam ini nabi, Nabi Adam itu rasul. Kèng bi' sè binè', "Nggak mau, pokoknya makan." Nabi Adam ta' bettah kèya, polana ngajhâk, "Mayu, Ka', mayu." Akhirnya bi' Nabi Adam, "Ya, mayu, mayu, mayu. Mayu la ongghâ." La ngambil buah maksudnya. Bâh, mon ta' ongghâ sè ngala' buwâ bâdâ remma'a? Hah? Akhirnya Nabi Adam ambil sedikit. Nabi Adam ketika disuruh ngambil, ngambil sedikit kecil, itulah yang dimakan, yang didahar oleh Nabi Adam. Arè anggur apa duwâ' rèya? Ma' cèlo'. Hah? Oh, buah khuldi. Nabi Adam makan satu, kecil. Ibu Hawa itu ambil dua, besar-besar. Ngala' duwâ' jâ-rajâ. Wah, èdhâ'âr èkadhibi'i bi' Ibu Hawa sè duwâ'. Setelah Ibu Hawa makan dua yang besar-besar, Nabi Adam makan kecil, akhirnya Allah dapat 4.349.500 rupiah. Sapa sè masang 500.000? La haula wala quwwata illa billah. Ini berarti dibagi sejumlah banyaknya anak yatim. Alhamdulillah. Inilah sebuah arti kebersamaan. Bersatu kita banyak, sendiri 500. Dapat 4.300.000. Tepuk tangan untuk Cura Takir. Oh. Nèka kalau kita kerja ke Malaysia, 4.300.000 ini harus kerja 1 bulan. Karena kerja bersama-sama 5 menit dapat 4.300.000. Padahal nèka kardus èpajhâlânè sakalèyan ollè 4 juta. Mon sampè' du kalè, 8.600.000. Yu pajhâlân polè kardussa. Sallallahu ala. Oh, enjâ' la. Oh, la cèpon, Ka'. Lha cangkola ghenna' èpa' kalè lè kan, Ka'. Ma' lè ollè 18 juta, enjâ'. Nabi Adam adhâ'âr buwâ nèka kènè', Ibu Hawa adhâ'âr sè rajâ duwâ'. Saampon èdhâ'âr, Allah nèka duka. Lalu Allah memberikan pengumuman kepada malaikat, "Malaikat, turunlah ke surga." Khuldi sè èkakan bi' Adam bân èkakan Hawa, keluarkan kembali, buang itu buah dari perut Adam dan Hawa. Èentarè bi' malaèkat. Khuldi sè ampon maso' ka tabung Nabi Adam bân tabung Ibu Hawa nèka èbuwâng, èkala' bi' malaèkat. Saamponna dhing Nabi Adam nèka èkala', èbuwâng, èpakalowar, cekka' ghân lè'èr rè pas ta' bisa kalowar, Ka'. Cekka' neng dinna' rè, mangkana lakè' kan bâdâ khuldina rè, Ka'. Enga' nèka Nabi Adam sè adhâ'âr, nè'-kènè' padâ bân nèka. Dhing Ibu Hawa duwâ' sè èdhâ'âr. Jâ-rajâ. Duwâ'. Jâ-rajâ. Duwâ'. Bi' malaèkat sè dhing Ibu Hawa nèka ètajâ', èkala', èbuwâng, èpakalowar, saamponna èbuwâng para rabu sè duwâ' nèka. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi, kalau istilahnya seorang laki-laki nèka èpakala bi' rèng binè', nèka aslina bânnè bhârâng anyar. Nabi Adam bhâi èpakala Ibu Hawa. Makanya kata Nabi Muhammad, "Al-mar'atu imadul bilad." Perempuan itu adalah tiangnya negara. Kalau negara Republik Indonesia kita ingin menjadi negara yang baik, yang harus diperbaiki terlebih dahulu ini, kaum ibu-ibu. Ini adalah tiang daripada negara. Ini kata Rasulullah, "Fa idza shaluhat," kalau perempuan itu baik, kalau perempuan itu bagus, negara sebegitu besar akan baik. Kenapa kok demikian? Bangsa itu diciptakan dari setiap keluarga. Di setiap rumah itu ada keluarga. Keluarga itu imamnya laki-laki, makmumma orèng, kèng makè imamma sè lakè', sè bânnya' tako' bânnè makmumma, imamma sè èpakoros bi' makmumma. Bhender? Yang berpengaruh itu ibu apa ayah? Ibu. Contona kanto bâdâ rèng lakè' lambâ', rèng lakè' lebur ari'-berri', rèng lakè' lebur asodako, abinè, binèna cerrè'. Sè lakè' lambâ' lebur ari'-berri', lebur sodâko. Kapan abinè, binèna cerrè'. Ghulâ atanya'a, napa, pas sè binè' noro' lambâ', napa sè lakè' noro' cerrè'? Dâ' remma ghu ta' sè lakè' noro' cerrè'. Sè lakè' kapan aberri' jâ pas ngoca' sè binè', "Bâgi kabbhi ka matèmor, Ka'. Makè la kakè jâ pas ngallè atèng bân lomarina ro sakalè. Engko' jâ bânnè kèng ta' terro sarè' bârâ, coma jhelling ka bâdâna è dâpor jâ pa-apa ta' lem cokop, bâdâ mènnya' adâ' bhâbâng, bhâbâng adâ' jhuko'. Sabâlânjhâ jâ engko' kakè jâ lako ta' lako, pèssè ta' patè bânnya', ana'na jhuko' ta' dâ-padâ sè nègghâ sana. Pas kènè kana berri'. La ca' akopa' kakè sè ngoca' rè, yu. Wah, iko. Palambâi sè lakè' kèng mon sè binè' cerrè', cer-cer makè lakèna. Bhender, bhender. Sabhâligghâ, sè lakè' sè lo' patè bhâghus, sè binè' solihah. Nèka sè lakè' ghâmpang noro' bhâghus. È Curah Takir ada laki-laki gak sholat subuh biasanya. Ta' abhâjâng sobbhu kèng kapan abinè, binèna teppa' ka ustadzah. Jâgâi bi' sè binè'. Pokol 5. Ka', jâgâ, Ka'. Jâgâ. Mon sè binè' sè nyagâi jâgâ napa ta' jâgâ? Mon èjâgâi sokona ta' jâgâ, ngallè ka bettessa ghundhek. Jâgâ, jâgâ, jâgâ. Èjâgâi bettessa pagghun ta' ngèdhing, pokangnga raghâ. Jâgâ, jâgâ. Adâ' ta' jâgâna. Perhatikan. Empèyan mon lakèna ta' abhâjâng, ta' abhâjâng sobbhu, jâgâi bi' empèyan. Jâgâ, Ka', pas ngoca' lakèna. La jâng-bhâjâng jâ' jâgâ-jâgân, Lè'. Bi' empèyan pas nèka. La jâ' abhâjâng, awas kèdhi', yâ, Bu. Mon èteppanè awas kèdhi', nyamana kèta' andi' udu atakbir dâbbârâ' lakèna kakè, yu. Betul, betul. Kenapa kok demikian? Karena laki-laki itu butuh kepada perempuan, sementara perempuan belum tentu butuh kepada laki-laki. Oke. Sè bhuto nèka napa rèng lakè' bhuto ka rèng binè', napa rèng binè' bhuto ka rèng lakè'? Rèng lakè' sè nolè parlo lakè' bhuto ka sè binè', apa sè binè' sè ampo parlo ka sè lakè'? Lakè' parlo ka sè binè', bhender. Makanya seorang perempuan itu kalau ditinggal wafat oleh suaminya, biasa saja ya terpukul jâ' dengan kehilangan. Tapè biasa kèng mon rèng lakè' matè binèna, Ka', posang enga' ajâm ngerrem nero, Ka'. Biyasa èghâbâyyaghi tè, adâ' sè nghâbâyyaghi. Biyasa rambing bâdâ sè ngomba'aghi, adâ' sè ngomba'aghi. Biyasana tèdung jhu ampo aghu'-ghânggu'. Mon rèng binè' kan enten biyasa kan, ghi, Bu? Dâ' iyâ rèng binè'. Mangkana bânnya' rèng binè' setelah ditinggal wafat suaminya, dia tidak mau bersuami lagi. Tapè rèng lakè', napa-napa polè sè binè' matè, bâ ta' abinèya polè. Jhâ' binèna ghi' odi' ampon abinè. Bhender, bhender. Rèng lakè' nè mon dinah matè binèna posang. Ghulâ toman tapangghi bân rèng lakè', "Kèyaè, dân ghulâ dinah matè binè, Kèyaè." Abbhu, poko'en adâ' jhur sossaèn ètèmbhâng rèng lakè' matè binèna, Kèyaè. Masa, Ka'? Adhu, adâ', Kèyaè. Mellas-mellas, Kèyaè. Alam nè karassana atèkep, èko. Mon binè matè, alam rassana atèkep. Masa, Ka'? Èngghi, Kèyaè. Mangkèn la abinè polè, Ka'? Èngghi, Kèyaè. Ètanya'aghi bi' ghulâ, "Mangkèn pagghun atèkep, Ka'?" "Abukka', Kèyaè, la." Alam. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Pramèla ka'dinto. Kalau perempuannya baik, maka Curah Takir akan menjadi desa yang baik. Secara prinsip dan logika, mon sè binè' nutupi aurat, sè lakè' ta' kèra amaksiat. Betul? Amaksiat bân sapa mon bu' sè èyadhâ tutup? Kèng mon sè binè' ngangghuy legging, apana polè sè ngangghuy pas bâk semmo lempo, lebur enga' lontong bânnya' ghâllu bherrâssa. Apana polè sampèyan ghulâ mangkata ka pangajiân ghi' atolè ghâllu. Yâ, aslina kèr-pèkkèran dâ' remma engko' rè cang ghulâ rè ka pangajiân, pas nemmona ngajhiyâ, èjhelling haram, ta' èjhelling. Sè cè' cermeddhâ ghulâ mon la pangajiân, Ka'. Ontongnga nèka è adâ' ghulâ lakè' kabbhi. Bâdâ terro kadhâng è adâ' ghulâ binè' kabbhi. Ghulâ acarama ollè satengnga jhâm, pas bâdâ sè nangès ana'na. Oy! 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 Èkaloppaè jhâ' bâdâ Kholil Yasin. Pas makalowar samangka. Sè rèpot sè ceramah dâ' emma', masa' ghulâ ceramah hadirin, hadirat, muslimin. Iyâ dâ' iyâ ghulâ hadirin. Sè jhung ceremmetan polè ghulâ, ana' ang-langngèdhâ la marè nyoso. Èkaloppaè ta' èpabâli ka bâddhâna rè, Ka'. Apa ghuna ghellâ'? Ka, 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 ka. Apa? Dâ' remma, Ka'? Panapana, Ka'? Oh. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Tapè insyaallah di Curah Takir rèng binè' èngghus-bhâghus kabbhi. Buktinya, pada kesempatan sore atau siang menjelang sore hari ini, perempuan Curah Takir hadir meskipun nggak kebagian tempat, ada yang berdiri di belakang, bâdâ sè toju' è bâbâ meskipun dalam keadaan panas. Padahal seorang wanita itu tidak sesederhana laki-laki kalau ada acara. Nèka sè mangkata ka kanto bâgi lagghu sudah siap-siap, kodhu atana' ghâllu, bhender, Bu'? Arapa ma' kodhu atana'? Karna mon pèyan ka kanto pas è budi ta' adina nasè', lakèna matè dâtengnga. Sampèyan harus bawa anaknya, ana'na kodhu pandi'in. Ta' mon rèng lakè' kanto nèka nang-tennang, sè binè' ka kanto nèka ana'na sè manjhung ta' ambu sakalè molaè ghellâ' dâ' iyâ. Tako' ana'na nangès, bhender. Dan setiap seorang ibu itu kalau punya anak kecil, anaknya pasti dibawa. Coba, ghu ta' bâdâ sè bân-embân, makè sè toju' ta' ambu sakalè, lakèna nang-tennang saja. Dimma bâdâ rèng lakè' neggu' na'-kana' kènè' mon acara? Bâdâ, bâdâ. Onjhâ' rèya bâdâ rè neggu'. Bâdâ. Mon bâdâ rèng lakè' neggu' na'-kana' ketika acara, ada tiga kemungkinan. Kemungkinan yang pertama, rèng lakè' pratèn. Sè nomer dua, tako' ka binèna. Otabâ kemungkinan sè nomer tello', bânnè ana'na dhibi', ana'na janda. Dhâddhi terro mas-ma kambu'ung, kan padâ bi' lagu rowa, "Bagaimana, bagaimana merayu janda?" Sè dâjâ, no? Timang anaknya, timang anaknya oleh embu'nya, sè dâjâ. Pon, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Jadi yang pertama, bagaimana untuk menuju sebuah kesuksesan? Kata ulama, "Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudminun najah." Dengan bersatu kita akan kuat, maka dengan kuat kita akan sukses. Oleh karena itu, Curah Takir, jaga persaudaraan antar manusia. Jaga persaudaraan antar agama. Kita yang Islam, seagama Islam kita bersaudara. Kita yang tidak agama Islam juga saudara dengan seagamanya. Ini kalau dikaitkan dengan agama. Tapi Indonesia ini adalah negara hukum yang semua agama boleh di Indonesia. Selama kita ada di Indonesia, maka kita satu saudara, yaitu saudara antar bangsa. Kita itu negara yang besar. Kita itu Indonesia ada 1.200 lebih suku. Sukunya saja ada 1.200 lebih, lain betisnya. Artèna, kaulâ bân ajunan makè ta' padâ, jhâ' sampè' abâ'-jubâ'âghi, jhâ' sampè' patang nyalè. Karna makè ta' padâ, tarètan-tarètan naghârâ. Paham, paham, ghi? Mè' abhâsa orèng lowar Madhurâ, jhâ' Madhurâ padâ Madhurâna bhâi bhâsana la ta' padâ. Torè. Madura dengan Madura bahasanya nggak sama. Antara Sumenep dengan Bangkalan jauh, Ka'. Bangkalan tidak ada istilah bahasa tolos. Sumenep nèka, "Lha sampèyan tolos sè karoma'a. Lha mon sampèyan tolos sè siyappaghi nabidhân kaulâ." Itu Sumenep. Bangkalan nggak ada istilah tolos. Sumenep nèka mon tolos jadi. Bangkalan mon tolos abitta ècokor. Kan laèn nèka. Nèka padâ Madhurâ, lho. Lain lagi Madura yang ada di luar Madura. Madura yang ada di Kalimantan. Saya tiap tahun ada jadwal ceramah di Kalimantan Barat. Kalimantan Barat itu Maduranya lebih banyak dari Madura yang ada di Madura. Di Pontianak, orèng Madhurâ sè bâdâ è Pontianak lebbi bânnya' ètèmbhâng rèng Madhurâ sè bâdâ è Madhurâ, lebbi bânnya'. Bahasa Madura, nenek moyangnya orang Madura, tapè la ampon bâdâ bahasa sè ta' padâ. Kaulâ dâpa' ka Pontianak pas èpatabâi, "Torè, Kèyaè, pola kasokan jhâlânan ka tembok." Para' enthok-thok ka cèthagghâ bi' kaulâ. Bâ kaulâ jhâ' jhâlânan ka tembok, nyangghu cekcek napa kaulâ. Oh, ternyata kata orang Pontianak kalau jalan itu tembok. Kata orang Madura mon tembok, iyâ rè tembok. Madura yang ada di Banjarmasin beda lagi. Saya ketika nyampe Banjarmasin ditawari, "Kiai, pola kasokan pencok." Pencok. Napa pencok? Rojhâk. Oh, ternyata rojhâk. Jadi kata Madura sè Banjarmasin, rojhâk itu pencok. Saya ceramah di Bawean, ternyata di Bawean ada sebagian yang menyatakan bânnè pencok, mancok. Mancok. Mon pas rèng Bawean entar ka Curah Takir, "Buk, mellè mancong duwâ'." Rèng Curah Takir nyambit, "Ta' osa mellè, Lè', ngala'è kandhâng." La thok-nyèthok dhibi' la ècampor bân thong-calathong apa è dissa. Ini Madura antar Madura, lo, bahasanya beda. Napa-napa polè bân Jhâbâ. Ngghi. Napa-napa polè bân Jhâbâ, jhâu, cè' jhâuna. Meskipun ada sebagian bahasa yang sama. Cè'èpon orèng Madura, ngghi. Yang Jawa, ngghi. Cè'èpon Jhâbâ bhunten nopo-nopo, Madura bhunten ta' pana. Nèka sè bâk padâ nèka. Cè'èpon rèng Jhâbâ, dhahar. Cè'èpon rèng Madura, dhâ'âr. Tapè bâdâ sè laèn. Ca'-bâkoca'na rèng Sorbhâjâ, alonca'. Laonan nèka. Madhurâ mon alonca', santa' jâ' dâ' iyâ. Bâdâ sè laèn, mangkana mon pas bâdâ rèng Sorbhâjâ, abinè ka Madhurâ, sè binè' rèng Curah Takir, ta' ngartè bhâsa Sorbhâjâ, sè Sorbhâjâ ta' ngartè bhâsa Madhurâ sè Curah Takir, kiamat malem pertama, nèka. Sè ca' rèng Sorbhâjâ ngoca' ka binèna, "Dhi', cekkel, Dhi'." Ca'na sè lakè' èro, HP lu, HP èro tegghu'aghi. Cekkel. Sè Curah Takir ta' ngartè ca' Sorbhâjâ, tegghu' lè'èr. Korang dhiddhi' matè sè lakè'. Bâca'na sè lakè', "Dhi', cekkel, cekkel." HP soro tegghu'aghi, HP! Jâ' rèng Madhurâ soro cekkel, mon cekkel è dinna' Curah Takir, mandellik sè lakè', dhi'. Sè binè' rèng Curah Takir polana alakè dâ'-adâ'na terro ta' andi'â ana'. La Curah Takir mon terro ta' andi' ana' kan maso' KB, ta' ènggi? Ngoca' sè binè' ka sè lakè', "Ka', maso' KB, Ka'." "Iyâ, Dhi', maso' KB." Alhamdulillah, kembar. Oleh karena itu, kita boleh beda bahasa, tapi kita adalah satu Indo. Kita berbeda suku dan bangsa, tapi kita adalah satu Indo. Makanya, Bhinneka Tunggal Ika. Bhinneka, berbeda-beda, Tunggal Ika, satu tujuan. Nah, ini pembagian kepada yatim. Sampèyan sè masang ghellâ', ècèr-cèr polè, èpapadâ ka yatim polè. Todi bacakan sholawat lagi. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu. Sallallahu alaihi. Sudah? Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Tepuk tangan untuk Pak Lurah kita, Pak Tinggi kita, tepuk tangan. Pak, nèka yatim kèya, Pak. Ini yatim. Yatim piatu. Ayahnya mati, ibunya mati. On, nyono', nyono' ka dâlem, nyono'. Jhâ' pas ajhâlânan, pas nyarè ès rèya. Pon. Jadi yang pertama, dengan hari ulang tahun Republik Indonesia, kita jaga persatuan dan kesatuan. Siap bersatu? Kenapa harus bersatu? Kita adalah saudara. Meskipun berbeda-beda, kita saudara. Beda suku, beda bangsa, tapi kita satu Indo. Kita berbeda memang, tapi kita disatukan oleh negara Republik Indonesia. Oleh karena itu, torè, jangan mempermasalahkan perbedaan. Perbedaan hadir bukan untuk menjadikan kita untuk menjauh dan bermusuhan, tetapi perbedaan dihadirkan untuk menjadikan kita saling melengkapi satu dengan yang lain. Sehingga dengan perbedaan yang disatukan, kita akan menjadi sempurna. Jelas? Al-ittihadu yujidul quwwah, wal quwwatu tudminun najah. Kalau bersatu kita akan kuat. Arè, pana polong sanèka kuat nèka. Mon karo ghântung sèttong èghibâ nyerrang moso, karo ghâliyâ mosona, Ka', mon bânnè. Kèng mon lèma' rè apolong kabbhi, mayu pola bâdâ ngoddhiyâ. Mènta ama sakè' apa kobhurân? Kor jhâ' alabân. Betul. Dan jangan pernah kita membeda-bedakan atau menghina yang lain karena berbeda. Jangan menghina yang berbeda dengan kita. Yang Islam nggak boleh menghina yang bukan Islam. Yang bukan Islam tidak boleh menghina Islam. Kita tidak boleh menjelek-jelekkan yang lain meskipun kita itu beda-beda. Kata ulama, "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan pernah menghina orang lain, karena setiap sesuatu itu punya kelebihan. Jari kita ini sama apa beda? Beda. Jangan mengharap sama semua. Mon kodhu padâ kabbhi, toman mèkkèr sampèyan mon lèma' nèka essèna pol-empol kabbhi. Ayo. Arè pol-empol, arè pol-empol, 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 pol-empol. Paè padâ ma' mon la pol-empol kabbhi. Èghibâ ngakan ghâgghâr nasè' pandâ' ghâllu. Èghibâ landu' ta' bisa. Akhirnya oleh Allah dijadikan berbeda dan satu sama lain saling melengkapi. Ada pul-empul. Ini disebut dengan ibu jari. Bapak jari adâ' ma? Janda berarti ini. Allah menciptakan ibu jari. Palèng pandâ', kèng makè palèng pandâ' jhâ' co-koco. Kenapa? Meskipun paling pendek, ini punya keistimewaan. Kalau dari Bapak Muspika datang yang ngantar ini, Pak Kiai rawuh ini yang ngantar. Monggo Kiai, monggo. Palèng pandâ' kèng mon bâdâ kiai, nèka sè ngater. Nèka makè palèng rènjhâng jhâ' pangater kiai. Dimma jeddhing, sampèyan lurus ka dâjâ, Kiai. Dhâggi' belok kiri, sampèyan belok kanan. Mon ta' ètapok colo'na bi' kiai, ya. Allah menciptakan kelingking. Allah menciptakan tik-entik. Kelingking. Kènè', sala kènè' pandâ' jhâ' co-koco nèka makè nè'-kènè' andi' tugas. Kopèng mon ghâtel nèka sè mangkat. Nèka makè rajâ entar ka kiai jhâ' bâ' ka kopèng, burdhu' kopèngnga. Bagi tugas, betul? Ada jari telunjuk. Nèka untuk sesama kita kalau nunjuk. Allah menciptakan jari tengah. Mon dâ' iyâ ro, mon dâ' sè tengnga ghu bisa. Betul? Allah menciptakan jari manis, tempatnya cincin. È dinna' sello' rè lakana. Kèng mon nè'-binè' sello' bânnè bâ' è dinna', Ka', lebbi sello' kembhâng rowa sè bâ' è dinna'. Terros, "Lè', pèrèng sè dinna' jâ' lè', lè', padinna', Lè'." Sè, sè, Jhâ' èkèco'a malèng, pas nangèsa. Jhâ' dir-adir, yu, kakè, yu. Jhâ' nè'-binè'an, jhâ' kèng ngakan ko' ajâm, lè', Ka'. Hai, guys. Pagiku ditemani Kentucky. Eh, Jangan seperti itu. Orang yang menyukaimu tidak butuh itu, dan orang yang membencimu tidak mempercayai itu. Jangan sedikit-sedikit di-upload di status. Jhâ' la atokar bân lakèna lèka. Langsung. Surga yang engkau janjikan. Hah? Ma' India, jhâ' nèka Indonesia, Ka'. Èpakalowar di Indonesia ghulâ. Langki, kan nèka hari kemerdekaan Republik Indonesia, pas lagu India. Èusir ghulâ dhâggi'. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Mangkana sakejjhâ'-sakejjhâ' jhâ' ghâbây ngupload status, karena orang yang melihat itu bukan orang yang senang semua. Orèng lo' senneng kabbhi ka ghulâ bân sampèyan. Mon andi' musibah jhâ' kabâlâ ka status. Apa-napa? Orèng nèka bânnè nyerrowè kabbhi, bâdâ sè nyorak. Herre tompes, yâ, èkowa bi' orèng. Betul, betul. Jangan mengharap iba dari seseorang, karena belum tentu yang melihat status kita itu adalah orang yang suka. Tapi ini bagian daripada doa. Ma' adu'aè status kakè. Mè' pas adu'aè WA, masa' malaèkat ta' andi' lako mokka' WA-na kakè, yâ? Kalau doa itu nanti sampean ambil wudu menghadap Allah, lalu semua minta kepada Allah yang kita inginkan. Jangan doa lewat status, takut dikabulkan lewat Facebook. Jelas? Orèng nèka ta' senneng kabbhi, nggak apa-apa, orang nggak senang, nggak apa-apa, yang penting kita sudah berjalan di jalan Allah. Orèng laèn bâjhi' ta' bâjhi', kasokana orèng, nggak apa-apa. Pulang dari sini, upload status, "Mohon maaf, aku tidak punya waktu untuk membenci orang yang membenciku karena aku sibuk mencintai orang yang mencintaiku," deh. Jelas, jelas. Pon, siap bersatu kita? Siap bersatu? Dan tidak boleh menjelek-jelekkan orang lain. "La tahtaqir man dunaka falikulli syai'in maziyah." Jangan pernah menghina antar satu golongan dengan golongan yang lain. Karena setiap seseorang oleh Allah diberi kelemahan dan juga diberi kelebihan. Sampèyan sè soghi, bâdâ kalemma'anna. Sampèyan sè andi' jabatan, pasti punya kelemahan. Kita yang rakyat kecil, pasti punya kelebihan. Kita sama-sama diciptakan dengan kelebihan dan kekurangan, maka jangan pernah kekurangan itu menjadi bahan, apa? Untuk menjadi bahan kita dijelek-jelekkan atau menjelek-jelekkan orang lain. Karena setiap Allah memberikan kekurangan, di situ Allah memberikan kelebihan yang lebih daripada orang-orang yang lain. Sehingga, mon la apolong ghulâ bân ajunan, nga' mangkèn nèka, insyaallah ghulâ bân ajunan kuat. Al-ittihadu yujidul quwwah. Kalau kita sudah kuat, wal quwwatu tudminun najah. Kalau sudah kuat, maka kita akan sukses. Maka majunya Indonesia, sejahteranya Indonesia, kita harus diawali dengan kesatuan dan persatuan. Mandhâr sè ka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Para rabu sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. Samoghâ, buh, sajjhâm la. Orèng ngonjhâng polè. Bâi patoto ka satèya. Saya takut tidak sampai ke Curah Takir nèka pokol 1. Saya tadi pagi masih ngisi di Pasuruan. Sampai Pasuruan ghulâ nèka toron kol 10 istiwa, 9.30. Langsung kanto ta' istirahat sakalè, ghi' lo' ambu sakalè. Bahkan bhâjângnga ghulâ ghi' ta' abhâjâng di jama' takhir nanti. Tako' ta' nyapo' kanto nèka. Dâri kanto, ba'da maghribnya saya pindah ke daerah Bondowoso. Bânnè kèng ta' lesso, lesso kèng èjâ-kajâ, Ka'. Pong tempona bâdâ ngonjhâng. Polana ri'-bâri'i ngadâ' ngonjhâng ghulâ nga'-nganga'an. Dhâddhi, sè penting padâ tekka hajhât, mandhâr padâ èmat-salamet. Semua yang ikut andil untuk acara mangkèn nèka mandhâr bi' Allah èpatekka hajhât dhunnya akhèrat. Ajunan sè hadir mandhâr lanjhâng omor sè barokah, èparèngè na' poto solihin solihat, èparèngè rukun satatangghâ'ân, bân samoghâ'â kaulâ bân ajunan ta' coma apolong bhunga, ta' coma apolong aghellâ'ân è Curah Takir, mandhâr èpapolongè è sowarghâ budiyân. Mangkana sampèyan rèng Curah Takir mon budiyân salamet, Kholil Yasin tadâ', sarèyaghi ghulâ kalowar. Mon ghulâ salamet, sampèyan tadâ', sampèyan èsarèya bi' ghulâ. Mon padâ ta' salamet, padâ jhâ' jhung rè-sarèyan. Yâ mon padâ potthon dâmma'a. Kèng insyaallah padâ salamet kabbhi. Amin. Allahumma. Demikian yang bisa kami sampaikan. Kurang dan lebihnya saya mohon maaf yang tiada batas. Hadanallahu wa iyyakum ila siratihil mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Allahumma ij'al jam'ana hadza jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suma. Waj'alna wa jami'al hadirina curah takir min ahlis salamah wa min ahlis syafa'ah wa min ahlil jannah wa adkhilnal jannata ma'an nabi sallallahu alaihi wasallam. Allahumma ij'al akhira kalamina bi qawli la ilaha illallah. Warhamna wa jami'al hadirina idza sirna wa saru min ahlil qubur. Fa in lam tarhamna wa man yarhamna ghairuka ya mujibas sa'ilin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu rabbuna. Cek. Ahmad al-Mustafa sayyidil mursalin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.